بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے، بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے، مدینے کے خطے خدا تجھ کو رکھے، غریبوں فقیروں کی ٹھہرانے والے، غریبوں فقیروں کی ٹھہرانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ رہے گا یوں ہی ان کا چرچا، رہے گا، رہے کا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پر خاک ہو جائے جل جانے والے، پر خاک ہو جائے جانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ، رضا نفس دشمن ہے دم میں نہ، کہاں تم نے دیکھے ہیں چدرانے والے، کہاں تم نے دیکھے ہیں چدرانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. Bann tre cher frer e ser an Islam, Allah so dernie Nabi Muhammad Arabi, sallallahu alayhi wa sallam, so parol mubarak: Selwi ki li lir enn fwa Droud Pak lor mwa, Allah Pak anvway 10 rahmat lor sa personn la. Subhanallah. صلوا على الحبيب، صلى الله تعالى على محمد، صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Enn zoli resi ki mo rakont ou, ou ekout li atantivman, ena boukou bann leson dedan. Inshallah, nou pou tir bann leson dedan. Le jour de Qiyamah, enn dimoun, li pou deboute dan Allah so bargah. Ekout sa resi la. Ena leson ladan. E osi, li enn fason pou rafresi nou iman. Li enn fason pou nou rafresi nou iman. Parski iman, pa tou dimoun ki ena. Bann selected person sa. Bann dimoun selekte ki Allah finn akord zot iman, e parmi dedan, alhamdulillah, nou trouv parmi dedan ki nou ena iman, nou mu'min. Allah Pak dan Quran, Surah Anfal, Surah 8, verse 4, Surah 8, Surah Al-Anfal, Allah Pak li dir, "إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا." Mu'min, innama, Allah pe amenn enn wajh hasr isi pou explik nou mu'min la, so definision se kwa? Allah dir, "إنما المؤمنون الذين." Mu'min se selwi ki, "إذا ذكر الله", kan mansionn Allah devan li, "وجلت قلوبهم", zot leker tranble. Zot leker tranble. "وإذا تليت عليهم آياته", e kan lir Allah so bann ayat, so bann verse devan zot, mu'min, زادتهم إيمانا. Zot iman li ogmante. Mwa, mo abitie servi lemo, nou iman rafresi, nou rafresi nou iman. Alhamdulillah, Allah finn akord nou iman. Nou zis ena pou rafresi li a sak fwa. Nou ena pou fer li vinn taza, nou iman. Eski vreman, kan lir Allah so bann ayat devan nou, eski vreman nou leker li efreye? Eski vreman dan lafreyer Allah nou tranble? Eski vreman nou pans Allah? Eski vreman dan Allah so yad nou vers bann gout larm? Kan nou pans Allah, nou leker tranble, bann larm, bann gout larm koule? Bann tre ser frer e ser an Islam, si dan lemond, dan ou lavi mondenn, enn kiksoz ki ou kontan, ou perdi li, ou leker efreye, ou leker kase, ou larm koule kan ou perdi li. Boukou kiksoz ena koumsa, boukou lexanp mo kapav donn ou. Ou'nn kontan enn loto, ou pa'nn gagn loto la, ou leker kase, ou larm koule. Ou'nn kontan enn linz, enn vetman, enn rob, enn abaya, whatever. Ou'nn kontan, ou pa'nn gagn li, ou leker kase, ou larm koule. Ou'nn kontan enn lakaz, kan ou pe ranz ou lakaz, ou'nn kontan ou lakaz vinn dan enn model, me li pa'nn vinn dan sa model la. Ou leker kase, ou larm koule. Sa, tousala se bann kiksoz mondenn kan nou perdi li. Nou leker kase, oubien dan enn fason parle, nou larm li koule. Nou vers larm pou sa bann kiksoz la. Me nou, dan enn fason parle, kelke bann parol ki nou servi, li koumsa, "Mwa, mo enn ashiq Rasoul, mwa. Mwa, mo kontan mo Rab, mwa." Eski vreman nou kontan nou Rab? Vremem sa ki nou kontan nou Rab? Vremem nou kontan nou Rasoul? Vremem nou kontan sahaba? Vremem nou kontan bann awliya Allah? Eski lakoz bannla nou deza vers enn gout larm? Eski akoz dan pans Allah, dan Allah so yad, dan pans Pyare Nabi sallallahu alayhi wa sallam, dan pans sahaba, dan pans kelke bann awliya, eski deza arive ki nou vers enn gout larm? Parey kouma dir Junaid al-Baghdadi, radiyallahu anhu, pran lane pase pou vinn sa lane la. Dan enn rezime ek so parol, pran lane pase pou vinn sa lane la. Eski nou resi gagn tawfiq ki dan pans Allah nou vers enn gout larm? Allahu Akbar. Petet non. Nou pe dir nou ashiq Rasoul, nou pe dir nou kontan nou Rab, nou kontan Allah. Me akoz bann kiksoz mondenn, kapav nou finn plore, kapav nou vers bann gout larm. Me lakoz Allah, petet pa ki nou vers enn gout larm. Petet pa dan Allah so barga, nou asize, nou panse konbien ni'mat Allah finn fer lor mwa, konbien faver Allah finn verse lor mwa ki mo vers enn gout larm akoz mo Rab. Eski nou deza arive panse Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so soufrans, sa soufrans ki li finn pase la, nou vers enn gout larm? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn lane, li perdi so madam Sayyida Khadija Al-Kubra radiyallahu anha. Dan sa mem lane, kelke zour apre, kelke mwa plito apre, li perdi so tchatcha, Abu Talib. Lerla kelke mwa apre, li perdi so madam Bibi Khadija Al-Kubra radiyallahu anha. Dan sa lane la, Nabi Karim, sa kantite li atriste, ki sa antie lane la, li met so nom Amul Huzn, lane de tristes. Pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti tris. Eski nou deza pans apropo sa lane la, kot mo Nabi ti tris, nou plore akoz li? E kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fini pas so tristes, li pa aret so travay dinn, li kontigne so travay dinn. Parski bann Mekwa, bann abitan de Makka, sa lepok la, zot ti ankor pe fer domine lor Pyare Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Li kit Makka, landrwa, plas ki li pran nesans, li kit sa plas la, li al dan bann outskirts, andeor, bann landrwa pre, avwazinan. Enn parmi dedan, li al Taif. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li al propaz dinn dan Taif. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li al propaz dinn dan Taif, bannla Abd Yalil, sa bann sef de Taif la, bann richar, selwi ki posede de Taif, zot bat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot lapid Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa kantite zot bat Pyare Nabi sallallahu alayhi wa sallam, zot lapid li, ki disan lor so lekor mubarak finn koumans segne. Zaid radiyallahu anhu, li ti ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn may Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn bar Nabi Karim, ki Nabi Karim pa gagn kout sa bann ros la. Me anvin. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn blese, Zaid osi finn blese, Nabi Karim finn blese. Ziska ki kan Nabi Karim li pe tom anba, zot pe relev Nabi Karim, zot pe relapid li, bat li, kan li pe retonbe, zot relev li, rebat li. Alafin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam so halat ki ti ete? Eski nou pans sa, nou plore dan sa panse la? Eski deja ariv sa? Ki nou pans Pyare Nabi sallallahu alayhi wa sallam dan sa fason la, nou plore? Petet pa. Selman nou Ashiq Rasoul, kan ariv milad, deg briani lor foye. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pas bann zour koumsa dan Ramzan, kot pena nanye a manze, a bwar, pena nouritir. Kan nou pe koz Ramzan mem, sa fer mwa rapel le 12 Ramzan. Le 17 Ramzan, batay Badr, le 12 Ramzan, sahaba pe kit zot plas Madina, zot pe al dan Badr. Donk, kan nou lir bann liv, nou trouve sahaba ti pe manz, sa bann lepok la, nanye a manze, a bwar. Gramatin, zot pe fer sahri avek enn tam, tanto zot pe fer iftar avek sa lagrin tam la, zis zot pas li lor zot lalang. Sa zot iftar. Eski nou deza pans sa, sahaba dan sa halat la? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan sa halat ki li ti ete la, li bizin al dan enn zardin, sa ki apel zardin Addas. Zardin Addas, li al repoz li laba. Sahaba, nou ena, parmi bann sahaba, nou ena Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, premie, se lorater de Lislam. Kan li fini aksepte Lislam, o koumansman, debi de Lislam, li dir, "Ya Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, e sa din ki nou pe propaze la, li vre sa?" Nabi Karim dir li, "Haq sa." Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu devan Kaaba, li pe deboute, li pe fer enn diskour, bann la koumans bat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Ziska ki Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li perdi konesans. Zot inn bles Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Apre petet enn zour oubien kelke zour, oubien apre sertin moman, ki Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, li finn regagn so konsians. Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Nou deza pans sa moman la, sahaba, ki nou plore dan sa, apropo sa sahaba la, nou pans li, sa difikilte ki linn pase la, ki nou, nou pe asize alez, nou pe gagn tou fasilite. Sa din la, lor plato, nou finn gagn. Hazrat Umar radiyallahu anhu, so dawr khilafat, li dormi andeor, parfwa lor bann rose. Tansion enn dimoun parmi ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, tansion enn dimoun li pe dormi, li pena bon plas pou dormi, tansion enn dimoun pa pe kapav dormi, tansion enn dimoun, tansion enn personn li dan difikilte. Abu Umar radiyallahu anhu, li pe pas sa kalite lanwit la. Allahu Akbar. Sa nou bann sahaba, nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kouma difikilte zot finn pase? Eski nou dir nou kontan? Eski nou vers de gout larm dan pans Allah, dan pans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so bann sertin kondision, dan pans bann sahaba, zot kondision ki zot inn pase dan propaz sa din la, dan propaz sa Islam la, nou dir nou kontan zot? Eski vreman nou kontan zot? Ekout sa rivayat la, fer ou iman vinn taza. Le zour Kiyamat, enn dimoun pou deboute de Allah so barga. Kan li pou gagn so namai amal, li pou trouve ki so namai amal, li ranpli avek bann pese, bann guna. Li pou dir, "O Allah, sa bann pese la, mo pa'nn fer sa. Zame mo pa'nn komet sa bann pese la." Allah Azza wa Jal pou dir, "Mo ena gawa lor sa. Mo ena bann temwin lor sa bann pese la." Sa dimoun la, li pou get dan so drwat, li pou get dan so gos. Li pa pou trouv personn otour de li. Vedir, ni dan so drwat, ni dan so gos, otour li, li pa pou trouv personn. Li pou dir, "O Allah, kot bann temwin la?" Ou pe konpran sa la? Kiyamat pou vini, sa dimoun la ki li pou dir, "O Allah, mo pa'nn fer sa bann pese la." Allah pou dir, "Mo ena bann temwin lor sa bann aksion ki to'nn fer la." Li pou get drwat, li pou get gos, li pa pou trouv okenn temwin, li pou dir, "O Allah, kot bann temwin?" Allah Azza wa Jal pou donn lord so lipie ki to koze, to explike. Sa dimoun la, so lipie, so bann lazam pou temwagne, temwagne. So bann zorey, so zorey pou dir, "Wi, ya Rab, nou finn ekout haram. Nou donn temwin lor sa ki nou'nn ekout haram." So lizie pou dir, "O Allah, nou finn get haram, nou finn obzerv haram." So lalang pou dir, "O Allah, mo finn koz seki haram." Koumsa mem so lame ek so lipie pou dir, "O Allah, nou'nn bouz ver haram, nou'nn pran direksion haram." Kiyamat. Kan sa dimoun la, li pou tann sa, parski so lame, so lipie, so lalang, so lizie, so zorey pe temwagne, pe dir, pe temwagne la. So lazam pe temwagne. Li pe rod, li pe dir, mo pa'nn fer sa, mwa. Me selman so bann prop parti lekor, so bann prop aza e badan pe temwagn kont li. Allah dan Koran dir, Soura Yasin, "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Afwah vedir labous. Allah pou met sele lor labous. Parski labous dan dunya koze non. Labous fasil dir non. Allah pe dir, nou pou met sele lor labous la. Wa tukallimuna aydihim, zot lame ki pou koze. Ki pou koze? Lame. Wa tashhadu arjuluhum, zot lipie pou donn gava, temwagnaz. Bima kanu yaksibun, seki zot ti pe abitie fer. Alor, kan sa dimoun la, li pou trouve so antie lekor, so bann parti lekor pe donn temwagnaz kont li, li pou etone. Li pou etone. Allah pou donn lord, ale amenn li ver dife Jahannam. Mo koup riwayat la, mo summarize enn tipe pli rapid. Allah pou dir amenn li ver Jahannam. So popir, enn brin seve depi so popir, li pou arete, li pou dir, "Oh Allah, to donn mwa permision ki mwa mo kapav koz sertenn parol dan to barga? Oh Allah, eski to donn mwa permision mo kapav koz sertenn parol dan to barga?" Alor, sa popir la, sa brin seve depi sa popir la pou dir, "Oh Allah, eski to pa finn dir, eski to pa finn deklare ki selwi ki enn brin so popir, enn brin seve depi so popir, li tranpe dan larm de sa personn la, lakoz lafreyer Allah, to pou pardonn li?" Kisannla pe dir? Enn brin seve depi sa popir la. Li pe dir, "Oh Allah, to pa'nn dir, se pa to parol sa? To pa'nn deklare ki selwi ki li mouy, vedir, akoz so larm finn koule, so enn brin popir finn mouye dan frayer Allah, to pou pardonn li?" Allah Azza wa Jal pou dir, "Wi, bien sir." Alor, sa popir la, li pou temwagne, li pou dir, "Oh Allah, mo temwagne ki sa serviter la, dan pans twa, dan to frayer, so larm finn bahao, linn koul larm, linn vers bann gout larm, ki sa popir la finn mouye dan to yad, dan to frayer." Allah Azza wa Jal pou donn lord ki pa met li dan Jahannam. Pran sa dimoun la, al met li dan Jannat. Pran sa dimoun la, al met li dan Jannat. Alor, enn anonsiater pou proklame. Enn anonsiater pou proklame ki get sa dimoun la. Lakoz enn brin seve depi so popir, li finn mouye dan Allah so yad, dan Allah so lafreyer. Larm finn koule, li finn vers larm, so enn brin popir finn mouye. E sa brin popir la finn donn gavahi, finn donn temwagnaz lor sa, li finn et sove depi dife Jahannam. Li finn gagn Jannat. Li finn gagn Jannat. Subhanallah. Ki vedir, enn gran leson pou nou ladan. Selwi ki dan lafreyer Allah, selwi ki dan pans Allah, li vers so gout larm, li vers enn gout larm osi. Inshallah, nou ena lespwar ki sa dimoun la, li pou et sove, li pou et proteze depi dife Jahannam, e ena posibilite ki li gagn Jannat. Ki li gagn Jannat. Subhanallah. Alhamdulillah. Bann tre ser frer an Islam, nou kestion reste, eski nou pans Allah? Eski dan Allah so panse, nou vers bann gout larm? Sa koze la reste. Sa kestion la, li ankor la. Okontrer, dan enn hadis, enn hadis popiler ki paret dan Bukhari. Hadis la, nimero 660, Sahih Bukhari. Set kategori dimoun, Allah pe dir, li pou gagn lonbraz depi Allah so arsh, le zour Kiyamat. Le zour Kiyamat, ki zour sa? Kot nou pou tranpe dan, nou pou dan saler. Partou an kwiv anba. Ou debout lor kwiv, si soley tape lor later, later vinn so, wi, non? Enn zourne ou reste dan Port Louis, ou reste dan bann landrwa so, et cetera. Alor, kan soley tape, reyon soley tape, sa li sofe. Kiyamat so zour, soley li pa pou sa distans la. Soley pou desann, li pou vinn pli pre. Anba, li pou kwiv. E kwiv kan li sofe, li vinn pli so. Pa kapav deboute. Ou pou debout lor sa. Bann dimoun pou transpire, gro transpirasion. Me set kategori dimoun, Set kategori dimoun. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe donn nou sa nouvel la, sa set kategori dimoun la, zot pou gagn lonbraz depi Arsh. Lonbraz depi Arsh. Alor, kisannla sa, sa set kategori dimoun la? Sa dernie la ki interes nou, me selman nou sit li vit vit, sa set kategori dimoun la. Al-Imam Al-Adil. Enn imam ki zis. Li pa fer inzistis. Imam la pa fer inzistis. Enn lider ki pa fer inzistis. Deziem, li dir, wa shabbun nasha'a fi ibadatillah, fi ibadati rabbihi. Enn zenn ki pas so zenes dan Allah so ibadat. Enn kestion sa, enn pwin dinterogasion, ou kone? Azordi, nou, nou panse, ou kone se kwa? Me kan mo zenn, mo bizin pas li dan entertainment, mo bizin pas li dan fer, dan zenes, bizin al promne. Me Islam pa anpes ou promne, selman pas li dan lobeisans Allah. Ou gagn drwa promne, ou gagn drwa fer seki zenes fer, selman seki dan Allah so lobeisans. Pa vedir ou fer tou travay ki dezobeisans akoz ou zenn. Kan mo gagn 70 an, lerla mo trap laport masjid, lerla mo fer tawba, lerla mo pa pou refer. Be kisannla inn donn ou garanti ou pou viv 70 an? Ou pa pe trouve nouvel mayat 23 an, 24 an, 25 an, 34 an, 35 an? Ou pa pe trouve? Wi, non? Alor, enn shab, enn zenn ki linn pas so zenes dan Allah so ibadat, li pou gagn lonbraz depi Allah so tronn le zour Kiyamat. Wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Enn dimoun ki so leker atase avek masjid. Kan li retourn so lakaz, li anvi al dan masjid, li anvi res dan masjid. Dan hadis, enn mafhoum, enn riwayat so mafhoum sa, al-mafhoum, al-mu'minu fil masjid kas-samaki fil ma, wal munafiqu fil masjid kat-tayri fil qafas. Enn mu'min dan masjid, li parey koumadir enn pwason dan delo. Gete pwason dan delo, si ou tir li depi delo, li kapav viv? Pa kapav. Mu'min so lexanp, li koumsa, koumadir enn pwason dan delo. Wal munafiqu fil masjid kat-tayri fil qafas. E munafiq so lexanp dan masjid, li parey kouma enn zwazo inn atase dan lakaz, inn ferme dan lakaz. E zwazo, kan li dan lakaz, kouma ouver, ki arive? Sove. Munafiq dan masjid, li koumsa, ki kouma ouver laport masjid, li sove. Zordi, ena so lexanp. Ena so lexanp. Nou pa met tou dimoun dan sa kategori la, me ena so lexanp. Kouma? Namaz la ankor pe termine, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Kouma pe fer deziem salam la, so enn lipie deza andeor masjid li. Kouma ou explik sa? Ou apel sa muhabbat masjid sa? Wa rajulan tahabba fillah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. De dimoun ki zot ena muhabbat akoz Allah, zot finn zwenn akoz, lakoz sa mem bi, e zot separe osi akoz sa mem bi. Lot, li dir, wa rajulun talabathu imra'atun dhata mansab wa jamalin, faqala inni akhafullah. Ekout sa, sa enn lexanp pou nou bann zenn sa. Enn dimoun ki enn madam finn rod li, finn demann li enn moman. Enn dimoun, enn madam finn demann li enn moman. Dhata mansab, selwi ki ena enn grad, wa jamal, zoli, husn jamal. Vremem li bel, ladam e bel. Linn demann enn letan avek sa misie la. Selman sa misie la ki'nn dir, faqala, inni akhafullah, mo per Allah. Sa dimoun la, li pou gagn lonbraz depi Allah so arsh sa. Wa rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Enn dimoun ki li fer sadaqa, li done dan semin Allah. Enn dimoun ki li depanse dan semin Allah. Alor, ki kalite depanse? Ki so lame drwat, kan li kontribie dan semin Allah, so lame gos pena sa xabar la, pa kone. Me zordi nou kontribie. Me mwa, mo fini kontribie. Ou kone komie kas mo'nn done dan Allah so semin, mwa? Sa model la ki nou kontribie zordi. Allah protez nou. Nou done dan sa kategori. Selwi ki kontribie dan sa fason la, selwi ki fer sadaqa dan sa fason la, ki so lame drwat kontribie, so lame gos pa kone, inshallah, li pou parmi selwi ki gagn lonbraz depi arsh, Allah so arsh. E dernie, wa rajulun dhakarallaha khaliyan fafadat aynahu. Enn dimoun, enn personn ki li fer, li pans Allah khaliyan dan so seklizion, tousel. Li pans Allah. Fafadat aynahu. So lizie deborde avek larm. So lizie tranpe avek larm. Li vers bann gout larm dan Allah so panse. Sa zenn la, sa dimoun ki li pans Allah e li plore dan pans Allah, sa personn la, li dekrir parmi kategori, set kategori personn ki pou gagn lonbraz depi Allah so arsh. Parmi selwi ki pou gagn lonbraz depi Allah so arsh. Eski nou parmi dedan? Eski inn deza arive ki nou pans Allah e dan pans Allah Azza wa Jal, nou plore? Kapav zame. Kapav zame. Nou kapav inn pans bann kiksoz mondenn, bann bienfe mondenn, oubien bann kiksoz ki nou perdi mondenn, sa nou plore. Me dan pans Allah nou plore, petet zame pa finn arive. Ti a bon ki ariv sa moman la ki dan pans Allah nou plore. Ti a bon ki nou pans Allah. Enn sahabi apel Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Hadis la paret dan Bukhari, 3809, 3809. Sahabi Anas ibn Malik radiyallahu anhu, li pe raport hadis la, li dir, قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بن كعب. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir avek Ubay ibn Ka'b, إن الله أمرني أن أقرأ عليك لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek enn personn ki apel Ubay ibn Ka'b, ki Allah Azza wa Jal finn donn mwa lord, إن الله أمرني, Allah finn donn mwa lord ki mo lir soura لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب devan twa. Ki mo lir sa. Allah finn donn mwa lord ki mo lir sa soura la devan twa, Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b, li dir, الله سماني لك؟ Eski Allah finn pran mo nom? Allahu Akbar. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, نعم. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, نعم. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, wi, Allah finn mansionn to nom, Allah finn pran to nom, finn dir, lir soura لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب devan twa, alor ki'nn ariv sa sahabi la, ki'nn ariv sa personn la, فبكى, li'nn koumans plore. So Rab finn pran so nom, finn dir, lir sa ayat la devan li. E kisannla pe dir? As-Sayyidul Anbiya, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah pe dir avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lir sa ayat la. Nou, sahabi la, kan li'nn tann ki so Rab finn pran so nom, li'nn koumans plore ladan. Eski nou'nn deza plore dan Allah Azza wa Jal so panse? At-Tirmizi, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir de gout, de gout ek de tras ki Allah pli kontan. Hazrat Abu Umama radiyallahu anhu raport sa. Li raporte depi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, ليس شيء أحب إلى الله من قطرتين وأثرين. De kiksoz pli mahboub a Allah, ki Allah pli kontan, se قطرتين, de gout ek de tras oubien de pa. De tras oubien de pa. Answit, li dir, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir apropo sa de gout, ki de gout Allah pli kontan. قطرة من دموع في خشية الله. Dan pans Allah, dan frayer Allah, sa gout ki finn verse la, Allah pli kontan sa gout la. Allah pli kontan sa gout la. E deziem gout ki Allah pli kontan, se gout disan ki enn dimoun li al dan jihad, dan lager, dan batay, li'nn vers so gout disan, Allah pli kontan sa gout la. De gout ki Allah pli kontan, se gout larm ki dan frayer Allah, dan pans Allah, nou'nn verse, sa gout la Allah pli kontan, e gout disan ki dan batay, dan jihad, finn verse, sa gout la Allah pli kontan. Kestion la reste, eski nou deza pans Allah, nou plore dan pans Allah? Eski nou deza demann sa dwa la dan Allah so barga ki, "Oh Allah, donn mwa tawfik ki mo pans twa"? Parey kouma Junaid Baghdadi taler la mo'nn dir ou, enn an finn pase, eski dan sa enn an la nou'nn gagn tawfik pans Allah? Nou'nn kapav pans tou dan dounia. Nou kapav finn pans tou nou fami. Inn arive enn fami, li'nn blese, li'nn malad, li dan ICU. Dan panse ki li dan sa soufrans la, nou plore. Ou'nn blese, ou lipie inn blese, dan sa soufrans la, ou larm inn koule. Eski dan pans Allah, deza arive nou'nn vers larm la? Amir Ahl Sunnat, li pe montre nou enn dwa, li dir, محبت میں اپنی گمایا الٰہی، محبت میں اپنی گماں یا الٰہی، نہ پاؤں میں اپنا پتہ یا الٰہی۔ میرے اشک بہتے رہیں کاش ہر دم، میرے اشک بہتے رہیں کاش ہر دم، تیرے خوف سے یا خدا یا الٰہی، تیرے خوف سے یا خدا یا الٰہی، تیرے خوف سے، تیرے در سے ہمیشہ، تیرے خوف سے، تیرے در سے ہمیشہ میں تھر تھر رہوں کانپتا یا الٰہی، میں تھر تھر رہوں کانپتا یا الٰہی۔ محبت میں اپنی گماں یا الٰہی، نہ پاؤں میں اپنا پتہ یا الٰہی۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ Mo fer dwa dan Allah so bargah ki nou gagn tawfiq. Allah, dan Allah so yad, nou plore, nou vers bann gout larm. Ki nou pans nou bann sahaba, nou pans nou Nabi sallallahu alayhi wa sallam, dan pans soufrans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou vers nou bann gout larm. Dan pans soufrans bann sahaba, nou vers bann gout larm. E dan pans bann awliya Allah, nou vers bann gout larm. Allah dan Koran dir, "إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم." Bann mu'min, mu'min se selwi ki, kan fer Allah so zikar, mansionn Allah devan li, وجلت قلوبهم, so leker efreye. وإذا تليت عليهم آياته, e kan lir so ayat devan li, زادتهم إيمانا, an term iman, li vinn, li konsolide, li vinn pli for, li ogmante. Eski nou parmi dedan? Enn kestion a reflesir. Pran li kom enn kestion, nou reflesi lor li, nou travay lor sa. Si arive nou pa'nn deza plore dan pans Allah, dan pans Rasoul, dan pans bann sahaba, alor apartir zordi, gagn traka kifer nou pa plore. Allah donn nou tawfiq pou fer amal. Amin. بجاه النبي الأمين صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. گناہوں کی نحوست بڑھ رہی ہے دم بدم مولا، گناہوں کی نحوست بڑھ رہی ہے دم بدم مولا، میں توبہ پر نہیں رہ پا رہا ثابت قدم مولا، کمر توڑی ہے عصیاں نے، دبایا نفس و شیطان نے کمر توڑی ہے، عصیاں نے دبایا نفس و شیطان نے، نہ کرنا حشر میں رسوا، میرا رکھنا بھرم مولا، نہ کرنا حشر میں رسوا، میرا رکھنا بھرم مولا، نہ کرنا حشر میں رسوا، میرا رکھنا بھرم مولا۔ میں رحمت، مغفرت، دوزخ سے آزادی کا سائل ہوں۔ میں رحمت، مغفرت، دوزخ سے آزادی کا سائل ہوں۔ مہِ رمضان کے صدقے میں فرما دے کرم مولا، مہِ رمضان کے صدقے میں فرما دے کرم مولا، برات دے عذاب قبر سے، نار جہنم سے، برات دے عذاب قبر سے، نار جہنم سے، مہِ رمضان کے صدقے میں کر فضل و کرم مولا، مہِ رمضان کے صدقے میں کر فضل و کرم مولا۔ پے شاہ مدینہ اب مشرف حج سے فرما دے، پے شاہ مدینہ اب مشرف حج سے فرما دے، چلے عطار پھر روتا ہوا سوئے حرم مولا، چلے عطار پھر روتا ہوا سوئے حرم مولا، گناہوں کی نحوست بڑھ رہی ہے دم بدم مولا، میں توبہ پر نہیں رہ پا رہا ثابت قدم مولا، میں توبہ پر نہیں رہ پا رہا ثابت قدم مولا۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل دعاء بوسيلة محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. قلت حيلتي أنت وسيلتي، أدركني، أدركني، أدركني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، برحمتك يا أرحم الراحمين.